Mabel, come out. Mabel, come out. Oya, good morning, good afternoon, good evening, everyone. God bless una. As una take congratulate me yesterday, eh? Una own no go spoil. Like, since yesterday, the joy in me, eh? I'm so full of joy. I don't even know how I want to express myself. You understand? God go bless una. I know say most of una dey follow this matter dey come since, you get. Some people come out say, "Oh, the way I dey talk, this one, that one, I no get respect, I no do this one." If na you, you go get respect. If na you, I believe say if na most of una wey be say this thing happen to, the way una go take react sef, my own even dey learn for where una own dey. You get? Because initially when I come out, when I write these people privately, they no answer me. I come out, come call them before they come, they come, they deny. Oh, they don't know me. Oh, you don't know me. I don fat, I don slim, I don yellow, I don black, I don do this one. We do that fight pass. We go for DNA talk. He say, if make me come out and search myself, if this pikin, if na him say the pikin no resemble am, say the pikin na mixed blood. Na that one, na that word now, na im pain me pass for this whole thing. When this Eliab take talk say my pikin na mixed blood, na im be the joy wey dey in me since yesterday come reach today. Because the mouth wey e take call my pikin mixed blood, wey be say now DNA don come out, come be say na him be the father. Dem no see any trace of mixed blood for inside. Come be say na him be the papa of the pikin. How e come be for Eliab? Eliab, shey you, how e dey do you now? Make you go use your mouth take chop, wait, make you use your mouth take talk rubbish finish. You come out, the DNA come out now. E come be say na you get am. How you dey feel for your body now? How the shame be for you? Eh? How the disgrace be for your body? The disgrace wey you think say you wan put for my body, you and Mabel. Disgrace wey una say una wan put for my body, how e come be for una now? You and Mabel come out, una dey do, una go come do live video, come set camera, set ring light, begin dey talk. Una come dey mock me, dey humiliate me. You and Mabel, Mabel, adazo wa no ma enegbe. Newere okpon. How e come be for you now? Madam, come out, come talk now. You go come out, come dey talk to me, dey insult me, dey talk up heaven and earth to me. Come out, come talk. That same energy wey you use take come out, come dey insult me the other time. Madam, come out, come talk, Mabel. You don keep quiet because I believe say he say this thing come out as negative since yesterday. Una for don do video like 10 times since yesterday. You and your useless husband, una for don come out do video like 10 times yesterday. I will say what is my mind, and I have every right to talk how I want talk. You and your stupid Eliab of your husband. When I no know the one una mate say leave una. When I no know say una be fool. Una think say una dey do things. Una dey where? Una wan dey play the victim card. How una suppose don come out since now, come make video, because I believe say if na una, if say this thing fall in favor of una, say this matter come out say na negative, say no be you, no be your husband get pikin, you go don come out come dey rant since like dog wey born one. You for don set ring light, you don come out come dey humiliate me. Madam, wetin be name? Mabel, come out come humiliate me. Come out come humiliate me. Come out come talk. Una for don do more than 10 videos since. Una for don even do prank join am. All in the name of say una wan humiliate me o. Come out come talk now. Mouth no let you take talk. Video no let you do since. Eh? Eliab, when say na you dey score goal, na you be keeper, na you be this one. The mouth no let you take talk. Useless man. Useless man wey you be, you go come out. Everything wey be say una, your head, as your head just take thick, na so you go just dey come out for your mouth wey you no get reserve. Eliab, you no fit come out come talk now. Come talk, come address the matter now. Come talk again say no be you get pikin. Come out, come do video, come humiliate me. Una no word, una no talk. Una come out, una go talk, your wife go do, e go do video, come dey humiliate me, your brothers, e do him own, dem come fight me. Dem say who laugh last, na laugh best. How e come be for una now? Wetin you come get to talk? Come and fight. The DNA don come out, now e don come out. Part 2 abi part 3, now we wan continue so. My parents, my dad, we dey wait for una. Ekena gbovi ogwe la de bo na de do na e wa kan gbi ma la. We dey wait for una. Which tactics una wan come bring come out? Which other plan una wan come come out? Or which other word una wan come talk again? Make you come out. Make una come out, come talk. KO family. Make una come out, come talk. Come out, come talk. You have the effrontery, you have the mouth to say, "My pikin, say na mix blood." Shey the mix blood don turn to your blood now? Eliab, e don turn to your blood now. Man wey just big, no get common sense. They say common sense is not common. Respect, they say, is reciprocal. You give to me, I give to you. Since una no give me respect, una come, una insult me, I will also come out and insult you people, and there's nothing people are going to do about it. You people cannot do any shit about it. Come out now. Come and talk. Come and loud your voice. Come talk. Because na una get mouth to talk. Since yesterday, I dey wait for una now. Una never come out. Una never come talk. Eh? Una never come talk. Nimi evie. Una never come talk. Make una talk. Make una come. My family, we are waiting. We are readily waiting. That problem wey una dey find, eh, una go see am. I see this matter, eh, e just start. The war, eh, e start. This has been the moment I was waiting for. This has been the time I have been praying for. And it has happened. And it has gotten to this time. Because amawe na egbe na evie. You dey hear me so? Una don do una own since then. Una dey gallivant the street of Facebook. Dey talk here, talk there. Dey do videos up and down. The wife go come and get my level. Wey say na be me bear. You come dey use your mouth dey talk rubbish. Come dey talk anyhow. Madam, come talk now. Come talk now. One on one from me to you. Come talk now. Make I face you. Make I face you. Come talk. Since yesterday, your body don rest. I no hear your voice again. Come talk. I dey wait for you. I dey wait for you o. I dey wait for you. I dey wait for you, madam. You no get anything wey you wan come talk again? Eh? You no get anything wey you wan come talk again? Husband supporter. Husband supporter, the wife, the husband, woman wrapper. You no come and una come talk. Eh? I be una now. The man, the whole game, the whole plan wey una plan, e don fall for una head. E don fall for una head. Now you people have nothing to say again. You are speechless. You are speechless now. Una don weak. E don weaken una body. E don weaken una body. You come out, you do this, the many, many rubbish that you were saying. Come out, maybe, come and talk now. Come and talk. Because it has ended in my favor. God has done it to end in my favor. He don do am for me because he know say I no lie from day one. Una come, una go dey make jest of me, dey insult me, no word una no talk. Make una come talk now. Oya now, make una come out. Nonsense. Say na dem be KO family. I no like una just come because say una don get small power, small money. Una go come, you can, I will do this, I will make sure you do this, I will deal with you. You be threatening me here, left, right, and center. Sending your brother, wey say na be Eliab, go send your brother Blessing, make come dey follow me dey fight because of pikin. Man wey be say you are just a grown man, you don't have nothing upstairs. You are just being pushed anyhow. You are just being pushed, just like the wind. As wind dey blow tree, na so you be. You no get sense of your own. You no get one sense of your own. You no get one sense of your own. Eliab, come out. Mebe, come out. Oya, make una bring am on. Bring it on this time. I'm waiting. We are waiting. My father is waiting. My family is waiting. Bring it on. We are waiting for you people. What next? What next you want to do? Bring it on. Come and do it. Come and do it. We are waiting for you. Stupid set of humans.